Ardanq bae-eu sanqbof. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 32. Yaqkov Ersawr-anr tanqpuq ler-eu. Khoernar-aq, Yaqkov aqyawf-euq garma-anr irghae luf ngae, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer tiqdeuq aqyawf-anr tanqpuq le-euq mae. Yaqkov aqyawfmaf-anr yamawr ngae aer-eu, Heu-aq, Miqyaer-euq guirmaf-euq jawrduq ngar-a. Khoernar-aq, aqyawf jawrduq khoertsanr-anr Maqhaqnaqmq laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar-aq, Yaqkov aqyawf-euq maeqhu dawqdzawr mr-eu deuq-anr khaerghae-awr, Seqir mirtsaq Eqdoq mirkhanq-anr jawr-eu aqyawf-euq ardov Ersawr jawr-eu gar bi ir-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr dawq bif-awr heulof-aer bitsaf ir-euq mae. Nawmaf ngaq-euq sanqpaq Ersawr-anr heulof-aer aernaeq de. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Ngar laqbaq jawr-eu gar jawrler-awr, iqnan keuvni jawr-euq ma. Ngar mawrner deuq, manq tanqlav deuq, yawr cifmyaef baqmaf, aqbur aqli zaqkhav deuq jawr-eu ma. Ngar nawr ghoer mr-eu jeq zani, ngar ngaq-euq sanqpaq-anr bitsaf gaq le-eu ma. Khoernar-aq, dawqdzawr bimr ir-euq deuq Yaqkov jawr-eu gar ghofkeuv lar-awr aer-eu, Ngamaf nawq-euq ardov Ersawr jawr-eu gar irkeuv-euq ma. Aqyawf tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr nae nawq-anr dzoerlar-eu laer larluf-euq mae. Khoerngae, Yaqkov guv duidui lar-awr, yawkhav-aer noeqshaq-eu lafkhoer, aqyawf naeq-aer jawrluf-eu tsawrhaq deuq hawr-eu, yawr cifmyaef baqmaf, mawrner deuq, lawtaw deuq nyiq mur birpav-euq mae. Khoernar-aq, aqyawf aer-eu, Ersawr tiq mur-anr deuvgeuf lar nar-aq, dzerlar-euq tiq mur-aq, caevdzeur nya taef-a. Khoerngae, Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Ngaq bawr Aqbyaqhaq-euq Miqyaer hawr-eu, ngaq da Irtsav-euq Miqyaer pyeuf-eu Yaghoe Miqyaer-or, nawr ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf haw-euq mae. Nawq-euq mirkhanq-anr nawq-euq aqyuif aqnyir deuq jawr-eu gar ghof ir-awq. Ngar nawq-anr muiqnaeq ma. Nawq nae nawq-euq kuirlaf-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, yawtsaq yawdawr jeq-anr bimawr naeqlaf-euq gar ngar tiqpawf-iq maqgeur nya. Arhu ngar gawqyoeq tiq yoeq taef-aer yur-awr, Yawrdaq lawrbaq-anr cantsaev-euq ma. Aerkhawf, iqnan-aq, ngaq-euq baqmaf nyiq maf birpav lof lar-euq mae. Ngaq-anr ngaq-euq ardov Ersawr-euq aqlaf-anr nae bibuq ir naeqlaf-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ngaq-anr deuvsaef-awr, zaq anr-eu aqma-anr khawf deuvsaef lar-eu paq laer ngar aqyawf-anr guv mir-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr heulof-aer aertaq-euq mae. Yawduq bawni ngar nawq-anr muiqnaeq-awr, nawq-euq zaqdeuq uvdeuq iqmalavshav-euq khar shuif lof-aer gui khawf maqgui jircoer ni bimyaq lar ma. Khoerngae mir, Yaqkov khoergar yaf ngae, aqyawf-euq ardov Ersawr-anr lafsawq bif-eu laer, aqyawf-euq aqlaf-euq lafkhoer anr-eu jeq-anr nae laeqhmq taq-euq mae. Cifmyaef cifma 200 mawr, cifmyaef cifbuq 20 mawr, yawr aqma 200 mawr, yawr aqbuq 20 mawr, lawtawzaq jawr-eu aqcoer bidawr luf-eu lawtaw aqma 30 mawr, mawrner mawrma 40 mawr, mawrner mawrgaw 10 mawr, manq tanqlav aqma 20 mawr hawr-eu manq tanqlav aqbuq 10 mawr. Khoernar-aq, jeqzaq khoerdeuq aqyawf jeq aqyawf-aer, armaf armaf-aer, aqyawf-euq kuirlaf deuq-euq aqlaf-anr anaeq-awr, aqyawf-euq kuirlaf deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf tiqma tirmaf arkaq bican kar-awr nae ngaq-euq maeqhu irghae-awq. Aqcawq-euq maeqhu can-eu ghaq-anr khawf, dawq heulof-aer bif-euq mae. Ngaq-euq ardov Ersawr nawq-anr tanqpuq-awr, nawq-anr, Nawq-euq yawsanr aqsurghaq la? Aqgar ir-eu laer ghae-eu le. Nawq-euq maeqhu can-eu jeqzaq teudeuq aqsurghaq-euq la laer narhaq lar nar, nawr heulof-aer aerkhof naeq-awq. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov-euq mae. Ngaq-euq sanqpaq Ersawr-euq gharduq shavlaf-euq lafsawq mae. Aqyawf ghaq khawf, ngamaf-euq maeqnan paw oeluf-eu mae. Khoernar, nyiq ghaq tiq ghaq, smr ghaq tiq ghaq hawr-eu jeqzaq baqmaf-euq maeqnan canluf-eu yawqghaq navluf-anr dawq bif-eu, nawmaf khawf, Ersawr-anr tanqpuq ngae, yawqghaq navluf aqyawf-anr khoerlof-aer aernaeq de. Khoeruqtaf, nawmaf heulof-aer khawf aernaeq-awq. Nawq-euq kuirlaf Yaqkov khawf, ngamaf-euq maeqnan paw oeluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf aer-eu, Ngaq nae maeqhu paw bif ghae-euq lafsawq heudeuq-euq baqdanae aqyawf nuima sarlar taef-a. Khoernar-aq, ngar aqyawf-euq myavpyawq-anr yamawr ngae, aqyawf ngaq-anr hageuf naeqlaf-eu baw-mr. Khoermirnae, lafsawq-aq, aqyawf-euq jeqhu bi ir ghae-awr, Khoerngae mir, aqyawf-euq mawrdo-aq, Jawrnaq mrduq-euq lafkhoer yaf-euq mae. Yaqkov Miqyaer naeq-aer dawqcae cae-euq. Khoerngae mir, Yaqkov tur-awr, aqyawf-euq miqzaq nyiq ghaq, aqbur zaqkhav nyiq ghaq hawr-eu zaqyo 11 ghaq sheu-awr, jaqbov lawrgawv-euq tsaevdaq-anr tsaev-euq mae. Aqyawf aqyawfmaf-anr sheuqtsaev-euq mae. Aqyawfmaf lawrgawv-anr bi irtsaev dzeur-euq nar, aqyawf jav-eu jeq khawf bi yurtsaev ghae-euq mae. Khoernar, Yaqkov aqyawf tiq ghaq taef-aer jawryaf-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq tiq ghaq oe-awr, mq byalar ngae keuvni, aqyawf naeq-aer dawqcae cae le-euq mae. Dawqcae cae luf ngae, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-anr maqdawq ghaq nya luf-a laer yasiq ngae, aqyawf Yaqkov-euq shaqpya khaeq-anr toeqciv-awr, Yaqkov-euq shaqpya myav lavpuir naeq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Mq byalar-euq ngar-a, ngaq-anr pyaeq-awq. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Nawr ngaq-anr dawq ngaeq maqghae naeqlaf-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqpyaeq. Yaqkov-anr tsawrmyanr myanrpar naeq-euq. Khoerngae, tsawrhaq khoerghaq narhaq-eu, Nawq-euq tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu le? Aqyawf aer-eu, Yaqkov laer kur-eu ma. Khoerngae, khoerghaq aer-eu, Aqkar nar-aq, nawq-euq tsawrmyanr-aq, Yaqkov laer maqngeur-eu, Irsaqleqlav laer yakur taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawr-aq, Miqyaer naeq-aer hawr-eu tsawrhaq naeq-aer dawqcae cae-awr dawq ghaq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov aqyawf-anr narhaq-eu, Ngaq-anr nawq-euq tsawrmyanr aernaeq laf-awq. Khoerghaq aer-eu, Nawr aqjeq ghae-eu ngaq-euq tsawrmyanr-euq garkawv narhaq-eu le? Khoernar, khoergar jawr-awr nae Yaqkov-anr dawq ngaeqghae naeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Ngar Miqyaer-anr myavpyawq ciqdaq-awr yamawr-euq khawf, maqshirni yabuq ir-euq ma. Khoernar, jawrduq khoertsanr-anr Peqniqlar laer myanrnaeq-euq mae. Yaqkov Peqnuqlar-anr nae irtsaev ngae, nanrma dovlar-euq mae. Aqyawf-euq shaqpya myav baqdanae kuirdzar dzar dzar-aer can-eu mae. Khoermirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq-aq, iqnan keuvni shaqpya khaeq-anr tsof-eu shaqguq maqdzaq-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-euq shaqpya khaeq-anr tsof-eu shaqguq-anr toeqciv-euq mae. Kuirbof-euq garkawv. Peqniqlar, Heqbyaer-euq dawqtsuif-aq, Miqyaer-euq myavpyawq laer aermawf-eu mae. Peqnuqlar, Peqniqlar naeq-aer aqyawf tiqtsanr kur-eu mae.